Pamiarsa, sangkaning panglalah COVID-19 maweweh janten ngawinang pemerintah Kota Denpasar nicapang panureksan nenten wantah urati ring pasar, genah publik miwah ngwatesin galah operasional, nanging taler nicapang panureksan ring genah kos-kosan. Juru bicara gugus tugas penanggulangan COVID-19 Pemkot Denpasar Dewa Gede Rai maosang, pemerintah sampun mausaha nes panglalah COVID-19 ri sajeroning makudang sektor. Paiketanipun nguduhang majeng krama sane nuenang kos-kosan mangda nyarengang sajeroning nyaga katreptian tur rasa degdeg ring wewidangan soang-soang miwah nenten nrima pangrauh penghuni kos anyar. Paiketanipun taler ngelingang instansi sane tiosan ring kabupaten antuk sinarengan nyelehin saha nureksain kramanipun mangda nenten lunga ka jaba wiadin dura kabupaten yening genah irika madue riwayat terjangkit. Kota Denpasar taler nincapang panureksan ring soang-soang desa malarapan Satgas Gotong Royong Penanggulangan COVID-19 antuk nyelehin pamargin krama sane nenten pinaka krama wed Kota Denpasar. Yening sampun ngranjing Kota Denpasar, kauduhang nguningayang pangrauhipun majeng kepala lingkungan antuk selanturnyane Satgas ngamargiang pendataan saha seseleh riwayat perjalanan tur nureksain wiadin pengecekan kesehatan. Pamargin puniki matetujon nyayubin tur nyaga kesehatan samian krama mangda nenten keni COVID-19. Gerakan masyarakat dari luar Kota Denpasar ataupun luar Bali ini masih sangat tinggi. Oleh karena itulah, keberadaan rumah kos atau penduduk non permanen ini tetap digencarkan oleh satuan tugas yang dari tingkat desa, kelurahan, dan desa adat untuk dilakukan pemantauan secara ketat, sehingga kalau ditemukan ada yang baru datang dari luar daerah Denpasar ke luar Bali, tentu dilakukan isolasi mandiri dan harus membawa surat rapid test hasil negatif. Dari beberapa desa sudah melakukan hal yang sangat bagus, seperti di Renon itu, malah diisi tanda khusus bahwa ada warga yang baru datang dari luar Bali, itu diisi tanda khusus bahwa sedang dilakukan isolasi mandiri. Karena sesuai dengan protokol dan standar yang dipersyaratkan bahwa setiap orang yang datang dari daerah pandemi itu wajib melakukan isolasi mandiri selama 14 hari. Malarapan semangat gotong royong saking samian angga, kaaptiang penanganan penyebaran virus COVID-19, sida mamargi becik antuk manggihin kahanan sane mawali degdeg. Ratna, Bali TV.